Togosika motwe bono mwanche omoeria nigo bono oyokorigia ekerogo ki'obochumbe bw'ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South Calvin Kenani Omwando nigo esokire na komochia gose ogotekenigwa kw'amagenderero ao ao ime y'ebunge eyio nomobunge bw'ensemo eyio. Gokwana ase omoyega oyomo bw'okomoenia omosae oyomo ase erieta Geoffrey Ondoro Moseti ime y'ekenyoro kia Bochura eward ya Kitutu Central Omwando nigo bono atebire buna omobunge bw'ensemo eyio nigo agendererete koigora emeradi eyio yaikeranetigwe nomobunge omokoro bw'ensemo eyio. Nonya nigo omwando nigo ariire eira na gose gaboria abamenyi b'ensemo eyio komochora buna omobunge gose obochori obonene bw'omwaka ogocha erinde ache goikerania amagenderero ao ao buna ase ensemo eria ye chibara amo ne chisukuru echiariire eira y'ogochia korongeya. Goteba ng'a inche buna mwaigure nkorigia egasi y'obochumbe bwa Kitutu Chache South. Abanto baracha babere mambia mwao, oyomo agosaba ekerogo, na oyonde agotebe ng'a inche enchara naraire ing'e obokombe ng'ende mogondo ndeme. Oiroche ning'o okorasugurikera oigwe obokombe? Inche bono nachire ase more mong'e obokombe, nindoche ase ekenyambi kiabwatire aase aito, ng'ende ngetichagore. Buna bono, ekero mokoria mwaigure amaramiko amange, amache arosetie buna omochumba, mache ayio tari gokora abanto mbanyabwate. Nebinto nebinge. Buna bono mwaigwa omwana oito Doctor Fred Okengo Matiang'i nacha seito iga iga, Kitutu Chache South, agacha koigora esukuru aria Nyanguru. Esukuru eria achete koigora Nigo yaagachetwe na Richard Momoimo Onyonka ekaera pi. Korwa ororo oyoito oroo bono agachaka nyiaka erangi, ere agateba bwagachire esukuru. Eke nekemaene akorera? Igo ntagete kobatebia ng'a ekero tokorigereria chinsemo chinde chiconstituency chinde, naki togotwara rigianda twakumia ng'a nki bono kegendererete seita. Buna bono omojumbe o Nyaribari Masaba okorokwa Manduku iga agachete chikoroba ishirini chia Junior Secondary Schools. Iga ase aito ntorarora a new institution gose building nonye neyemo, nchiri chiakabeirwe chigwaku chirangi gose chiarusigwe amabati chiabekwa amabati amabariri, twatebwa ng'a egasi negendererete aa. Igo negasi nenyinge ntagete gochia gokora, naende tingotwara chingaki echi mbaere ase chionsi. Lakini inwe nabanto baminto, ase engaki ya siasa tingocha gocha mbarangerie toika.